Helo. Croeso i'r stream. Fi'n testio. Heddiw, mae Switch allan. Y Switch 2. Dwi ddim wedi dynnu fo. So, dwi'n streamio efo hogia yn chwarae wedyn. Wylio y thing, Summer Games Fest. Ond, o'n eisiau dangos hwn. So mae gynna fi... So fi, mae gynna fi hefyd Pro Controller fi hefyd. Ond, dwi yn eisiau chwarae y Welcome Tour. Dwi'm yn gwybod sut mae hyn yn mynd i weithio. Waw, dwi roi ddim bwt, dwi wedi bwtio hwn na, na, um, dwi heb bwtio hwn na Mario Kart. Fe fyddai'n bwtio hwn i. Ar ôl fydd hyn. Um, ddim yn hynna. Be dwi eisiau gwneud efo hyn? Di, dwi eisiau symud. One, six, five. Iawn di. Clac, clac. Bang, bang. Bang. Move. Yes. Bang, bang. Move. Yes. Bang, bang. Copy. Paste. Di ddim yn rhan o y gêm, by the way. Dwi'n trio live. Bang, bang, bang. Bang. Dwi'n ôl. Ideal. Iawn. Be ydy hwn? Dwi'n banana fydd. Welcome to Nintendo Switch. Mae'r... Mae hwn wedi costio £8, £7.99 i fi. Dwi wedi talu £7.99 am y gem. Mi ddylia gem o fod am ddim. Ond, ddo, nes, mae gennym fi Tears of the Kingdom a ges i'r update am hwnna'n ddim cos dwi yn rhan o'r thing expansion. So, hwnna 79. Unig lle fan'na. Ond ddylai hwn fod am ddim, ond nes i rei 799. Cos. Select an appearance. What the hell? Dwi'n efo specs. Yes. No weird. Welcome, welcome, come on in. Os di rhywun yn, yn, y, yn y chat, allwch chi just dweud, o, oh, sbia, fatha Nintendo Switch fi. Hello? What's the first impression of the venue? Is this the biggest Nintendo Switch console you've ever seen, or what? Further explore. Yeah, tech. Chi'n hyd yn galw fo'n tech demo yma? Woo! Quiz. Oh my god, what the hell is it? Area F. Oh my god. Okay. Hey there, show me your ma mouse. Oh, crap, ia, beth yw'r... Hwn efo mouse, yndi? Um, Sut dwi'n iwsio mouse? Wyt ti'n mynd i ddysgu sut i iwsio mouse? Survival mode. Sut ydw i... Oh my god! What? Fel Wedi reid o. Waw! Dwi efo mouse! Dwi efo mouse! Yn 2025, mae hwn yn mouse. Di'r DPI hwnna ddo, hwnna reit. Waw, hyn yn pointless. Dwi'n mouse really drud, literally wrth ochr fi. O. Oh. Waw! O'n i'm yn gwybod oedd mouse yn gallu bod fatha control mor fun. Oh my god. Again. Sa credu ddim... Paid o wisio gwmpas. Literally... Ah! Dwi'n methu y thing gynta. Dwi'n just ddim yma fel hyn. Na, mae'n gwybod yndi. Um, dim i glorify, dwi wedi bod yn iwsio mouse ers, ers bod o'n i'n fach. Iawn, na i nôl at hwnna. Ond waw! Waw! Yeah. Diolch What? F off? No, no, no! Pam beth rhaid option ti'n mynd nôl i'r gem a yes, fatha... Oce, okay, so mae'n y mouse. Ga i ond dychmygu faint o awful fydd y first person hwnna. A camera'n gam eto, yndi? Fel arall. Ie, beth hwn ta? oh! HD Rumble 2, let's go. Strong vibrations, let's go. Tides out. Dwi'n licio teclynnau bach efo strong vibrations. O, oh, nôl i'r mouse. Mouse fi yma, peidiwch â poeni. Again. What? Again. Fanna. What? Reit, beth fanna? Oh! Easy. Ma' hwnna mor hawdd oherwydd y HD Rumble 2 sydd yn rhan o'r system Switch 2 system. Helo! Tech demo. Oh my god, oes. Ydw i wedi talu cannoedd o bunnau i fi cael virtual maracas? Do. Waw! Waw. Mae'n teimlo fatha... Mae maracas yn dwylo fi. Os oes nhw'n rhoi di fucking iwsio maracas o blaen. Yeah. Mae rhai pobl chwarae Nintendo Switch nhw fel yndi. Oh, good taste. Na ddo. Just dor... Pam dwi'n gorfod neud hyn? Pan ti'n just dangos... Okay. Ydw i literally gofyn rownd hwn wrth y museum? Na, F off. Dwi'n gael stamps mae gyd. Mae hynna'n nuts. Be oedden nhw'n smocio? Be hwnna? Hwnna? Quiz. Dwi'n mynd i wneud y quiz. Okay. Dwi'n ffilio quiz. Okay. Dwi'n gwybod hyn! Dwi'n literally talu 8 quid yn nhw hyn i fi. A dwi'n mynd quiz! Ti'n mynd gofyn cwestiwn? What? Pam? Where are the magnets? What are magnets? How do they work? Seriously. Ah! Seriously, os ti'n dweud dwi'n gael neu hwnna i fi gael y stamp. Dwi'n rhaid fi fydd. Na, dwi'm isio. Da iawn. Dim dallt o gwbl. Be di'r cwestiwn yma? Oh my god! Back controller. Pam di angen gwybod hynna? Yndw, crap angen. Ond un o'r pethau mwyaf mundane dwi'n rhoi wneud. What? Yeah, BT. Where are the magnets? Ar y consol. Magnets ar y consol. Either side of the console. Yeah, ddau. Wth. Ei, do! Dwi efo summer yn dod efo Mario Kart to. Yndw. Mi fydda i'n chwarae Mario Kart to mewn 5 munud, dwi'n meddwl. O'n i jyst eisiau gweld faint be oedd hwn. A mae o'n awful. Yay! O'n i'n dall o'ch ti'n y crap yma i gyd. Ww, dwi'n mynd i fyna. Dwi'n mynd i top. Oh. Na i, ar ôl, os di fama well. O na, cyd wedi sôn yn barod do. No. Beth methu ta? Ie. Wedi L fi ta? Oh my god. Okay, so dwi'n angen neud y quiz. What? Minus. Yeah. There's gonna be lots going on amser. O, gael fi dywed. Now we're talking. Pam mae hwn fatha ice? Woo! Hwn. Dwi'n methu. Cos dwi'n mynd trwy capture card, dwi'n gorfod disable 120 Hz mod. Ah, dwi'n methu... Okay. A hwnna unig games yma? Na. Ie, hefyd. Dwi'n coelio hwn yn 8 bunt. A dwi'n 1080p? Iawn, oce okay, ta. Mae hynna yn golygu fi. O, cyn i fi... Um, Dwi'n gwatcha fi. Um, dwi eisiau profi de, mae yna gêm yn y Gymraeg. Dicey Dungeons. Nath Morgan yn chwarae cyfieithu hwn yn y Gymraeg. Dwi'n rei siwr na hwn ydy'r unig gêm Cymraeg ar y Switch 2. Just i pwynt hynna allan. Mae hwn yn Gymraeg ar y Switch 2. Na ddim chwarae hwnna. Mae'n gwneud dipyn o stwff. Gynna fi Nintendo Switch Edition. Mae. Dwi erioed 'di bwtio hwn i fyny. Dwi'm hyd yn oed yn gwybod os 'di New Donk City ynddo fo. Weithia mae New Donk City ynddo fo. Summon Nicole X, wyt ti efo Nintendo Switch 2? Yy, beth... Na, na. Okay. Mae'n wireless play. Am wan yn... Ooh. O'n i'n meddwl o'n open world. Oh shit, dwi eisiau newid y gem. Sorry. Fair enough. Fair enough. Lle mae open world... Oh, free roam. Oh my god! Um... Be, be fod i'n neud y ffrio? Oce, okay, rhaid i'n controls. Dwi'n gallu just dreifio off yma. So. Dwi'n mynd i New York City. Hwn. Be? Dwi wedi gwneud... Um, No! Okay. Na, actually. Um, nes i gael text gen EE. Day of release. Cael text yn dweud, um, o, da ni efo mwy yn stoc. Wyt ti eisiau prynu? So nes i, nes i brynu hwn ddoe. So I bought this yesterday. So he gave me a text saying, oh, now we got more in stock. I oh my god. I think they... Nath nhw dal rei yn ôl i stopio scalpers. Ydy'r understanding fi. So, dwi'n meddwl os na rhywun eisiau Switch 2 wan, mae yna rei ar gael. Dwi'n meddwl scarcity y pre-orders ar bwrpas i stopio scalpers. So o'n i'n mynd i planio gael o on release, ond dwi, ond dwi wedi. Ww, ma' hwn yn cheap. So ma' nhw'n digon hawdd cael. Okay. Knockout Tour. Dwi jyst wneud... So pwy sgynna ni? Mario! Ydy size yn thing? Oh my god. Donkey Kong yn locked. What? So, ti'n gwybod, ti'n gwybod yn Daisy? Di Daisy ddim yn unlocked, ond mae Baby Daisy yn. Cow. Yes. Di hein, och, am seis. So, cow. I am cow. Os swn i yn caw, pa caw swn i yn? Buwch. Um, hwnna, ia. Dwi'n cymryd bod tracks mae'n actually interconnected. O'n i'n chwarae lot America at 8, de. Oh shit, no. O, mae'r sain bach yn iffy gyda fi. Y capture card yna. Big cow! Shit yn hun? Oh my god. Ie, ma' sut mae Donkey Kong o fama os 'di o ddim yn unlocked? What a shot! Top cow. Woo! Dwi'n going to workaround am y sain. Oi. Oh no, put them wrong! Okay, no. I like these odds. Dwi newydd bit... Mae cow fi newydd bita burger, beef burger. Mae'n really problematic. Mae'n really problematic. Dwi newydd bita beef burger. Bad start. That ain't wrong. The baddest of starts gives the best of finishes. Aristotle. What a shot, Emrys. Super cow. Shit, no. No, pam nes i na? Watch this. Oh my god! No! Oh, blue shell reit yn diwedd. Hate to see it. What? Lle mae... Oes bod fi laps? Finish. Think the... These cows own the road. Os di'r sain bach yn iffy, y capture card yna, dim y Switch. For reference. Ond byddai'n newid hynna. Next. I love cow. Cow is now best friend. Ooh, gan y music na. Ydy'r music digon uchel ta eisiau mwy o volume? Dwi'n dweud y reit isel. Nath Donkey Kong just dabio fan o'n. Little quiet, iawn. Na i neud, No! Nid yw hwn yn efo laps chwaith. Crab, dwi'n Dwi'n cofio ddi angen hell lot o coins. Mae'n fatha just roller coaster. No! Come on! Yes. O, fe'n mynd i dde. Mae'r sŵn bach yn scratchio chi fi. Crown the cow. Wagyu beef. Wagyu beef, it's on the menu, lads. Bob track efo'r un vibe ddo. Dwi'n gwybod os dwi'n licio hynna. Nhw gyd fatha mellow Wild West. Dwi'n joio Mellow Wild West gymaint o person nesaf, so dwi'n so bach. Mae theming nhw gyd bach yr un peth. Oh my god, siw hwnna'n digwydd. Get wrecked. No! Just cyn fan'na. Oh my god, sbio bit yma te. Hold on. O, jar olew o Donkey Kong. Just o Donkey Kong, dwi'n na. O, just lefel Donkey... O, oh, dwi'n twigio beth Just lefel Donkey Kong, di. No! Oh, I'm lle. No! No! Donkey Kong wants beef. What? Third. Dim Wagyu heddiw. Next. Woo! Cow. Dwi'n lyfio, mae jyst yn dweud cow. Woo! Yes! Dwi'n lycio Donkey Kong. Dwi'n lyfio dyna. Dwi'n meddwl Donkey Kong Country's ar y SNES un o'r pethau mwyaf overrated erioed. Dwi'n mynd efo stickers. Ti literally free roamio. It's a burger. So, so ffordd i fi ddim bod yn y Wild West? Dim yn glir iawn beth ti wedi wneud yn, um, yn free roam. Ah, oh my god. Okay. Be dwi wedi wneud ta? Na, dwi wedi colli caw! Crown City, DK Spaceport. Dwi eisiau Donk City. Lle mae Donk City? Oce, okay, ti'n gallu mynd i rhywle ti isio. Moo Moo Meadows. Dwi'n methu bod yn... Wyt ti deutha fi sa ddim... Oce, ffaith ti'n mynd fel 'an? Be dwi'n wedi gwneud pan dwi fama wedyn? Y missions i fi wneud. Go. Dwi'n mynd all beth dwi wedi gwneud. Princess Peach yn good choice. Dwi'n mwy o Rosalina os dwi'n gorfod dewis. Jesus, allan. Wow, dwi'n farmer! Sut dwi'n farmer? Farmer Peach. Dwi'n gwybod sut ti'n locio fo, ddo. Dwi'n mynd siarad efo neb. Hwn. Hwn. P am pog. Ys dwi'n mynd lawr? Ah, oce. Okay. Abduct the cows. Dwi'n hynny dwi'n fod i wneud, ie? Let's abduct some cows. Yeah. Oh, come on, come on, come on, come on. Oh, just about. So be dwi'n neud efo hynna wedyn? Dwi'n mynd efo Toad? Okay. Dwi ffansi trio online. Online racing. Let's go. Knockout ydy... Yeah, Survivor 24 player. So last man standing, yeah? Dwi am fod yn Farmer Beach. Let's be the... Whoa, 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 yeah. Dwi'n mynd i... Alla'm deud o fel la. Mae'n mynd o'n Zoom buggy. Fel rhywun, de, sy efo y Famicom greiddiol, Super Famicom, I kind of know what I'm talking about. Ooh, okay. Stick, okay. Di deal efo stickers ma ddo? O, lincio. O, mae lot o, lot o repeat, mae'n dwi'n licio hynna. No! Oh my god, dwi ola! Sut dwi ola? Dwi'n literally ddim byd wrong. Okay, I'm gonna be... What the hell? Hwn yn carnage llwyr. Sut dwi'n... O, diwedd i... What? No! Problem ydy, mae pawb... Mae pawb yn cael yr un un power-ups, yndi? So os di pawb yn cael power-ups, yn neb yn cael power-ups. O, oh, dwi'n holi. Oh, nah, this is me gone. No! That gambling sy'n risgyn sy'n ar i... Ie. A battle royale kind of thing, yndi? Na, guys, mae'n Sy'n hyn constant... O'n i constantly yn y cefn, ddo. Dwi'n dall hynna. Dwi'n hynna'n thing. Okay, be am just normal ass race. Super Nintendo, N64, Wii and Switch, cool. Yeah. Gamecube dwi'n licio. Dwi'n sucker am Gamecube. Ond dwi'n emulator fo wan. Classic race with a classic cow. Ww, dwi'n licio hwnna. Okay. Os ti 'di chwarae ar Gamecube, ti 'di chwa-... Os ti 'di chwarae ar Wii, ti 'di chwarae Gamecube. Um, Mae'r Wii a'r Gamecube liter more or less yr un hardware. Mae'n literal lle chdi inject reid Gamecube adapt, controllers fel nes. Yes! I'll give it my best shot. Poeni chydig bach, de, dwi'n gorfod disgwyl am hyn am ras, de. Ydy pob yn chwarae game mode arall? Hello! I'm excited. Yna vibes Dark Souls i hwn. Just like ran... Be allan ni... Go easy on me. Moo Moo Meadows, home advantage, let's go. So ddim llawn chwaith. Yes! Mae'n to Moo Moo Meadows yna. Dwi eisiau home advantage, please. Come on. Moo Moo Meadows. Os dwi'n cael y win, os dwi'n cael win yma yma, dwi'n cael win, dwi'n cael tattoo Moo Moo Meadows yma. Be di numbers ma? Be mae numbers ma'n golygu? Mae'n dda iawn yn cychwyn. Fellow Carl fyna. What the hell? What? No! That's a carnage llwyr! Oh, what? Ti'n eisiau off yn... Oh my god. Grade F beef yma. Mae'n just a hectic. Ti'n fel arfer, four players di maximum, ie. That was fun! Ie, yeah, so fel arfer, ond, ond pan mae gennych chdi fatha 20 o bobl, gyd efo main character fatha vibes. Ww, Dylan. Oh, Choco Mountain. Just drwy off yma. O, oh, ras gyntaf nhw, di hynna lle. Okay. Okay. I get it. Sut ti'n cael y boost yn cychwyn? Cos dwi ddim yn ffrynt yn cychwyn, dwi ar ei hôl ni wedyn. Just cadw allan o trwbl. It's been 19th all of a sudden. Pwy sy'n bumpio fewn i chdi? Third. Ie, yeah, llaeth chocolate, ie. Yeah. Lot o cow-related products, moes. Look at that. Cow represent. Gwneud un ras arall, a dyna i... Oh my god, dyma good luck na di. Fi ar ôl Indian. Dwi'n mynd stopio. Dwi'n mynd disgyn ni. Wario. Wario Stadium, os gwelwch yn dda. Woo! Course has been chosen. Shy Guy Baza. Let's go. Be, mae hwn bach mwy na'r llall. Mae gynna fi um, y Pro Controller 1, ond, ti'n be? Not bad. Not bad at all. Sut ti'n neud hynna? Ti'n shy guy person. Dwi'n licio Shy Guy jyst oherwydd mae o o Super Mario 2 a mae'n gwylltio lot o bobl fod â cymeriad Super Mario 2 yn poblogaidd. Dwi'n lyfio Super Mario 2. Ond mae proper fatha Nintendo nerds yn licio mynd, dim yn Super, dim yn Mario go iawn. Dim Mario, persona. A mae Shy Guy yn profi hynna. Sut mae'n ar blaen gymaint? Dwi... Ddim fatha dwi wedi bod yn crap na di. Kaboom! Dwi'n dweud Team Fortress 2, ie? Yeah? Dwi'm yn cofio Mario Kart 8 bod mor nuts a hyn online de. Dwi'n teimlo bod yr um, power-ups rhy gyson. Ti'n constantly efo power-up. Dwi'n meddwl mae hynna'n neud gwahaniaeth. Cos yn y hen Mario, Super Mario Kart, mae yna downtime oes lle ti'n gallu iwsio. O fama, mi dwi'n iwsio fo. Sbio gyfun arall o fama wan. Oh no! Pawb yn dod mistake o fi! Mynd allai... Oh my god. Ges i ddiwedd? Be ges i ddiwedd? What? The tell Nintendo to have a Zelda Typhus tattoo. What? The lawyer's gonna tattoo over that. Siarad am Zelda, nawn ni... Um, dwi wedi prynu um, yr Nintendo Switch 2 edition o hwn. So, o gynnu fi hwn, back in the day, ar y Switch, nes i ond chwarae awr yno fo. Breath of the Wild, Breath of the Wild, one of the best games ever. Tears of the Kingdom, just, nath o'm neud byd i fi. So, meddwl, be os, eto hwn, um, so oedd o'n 7.99, Breath of the Wild, Tears of the Kingdom, Breath of the Wild. It's just, mae Breath of the Wild yn well. Dwi... Ond, dwi efo hwn. So, os ti talu amdan Switch Online, ti'n cael yr upgrade, y Nintendo Switch 2 upgrade i'r ddau Zeldas am ddim. So... Yeah, so mae gen i Breath of the Wild o fanna. Which hefyd, gyda. A dwi efo hwn. Ac eisiau i... Ti'n angen y free upgrade i chwarae fo ar Switch 2. Alli di chwarae Switch 1 version ar Switch 2 apparently. Ond, dwi jyst yn mynd i weld sut mae hwn. Dwi hyd yn oed efo fake ass amiibos. Dwi'm yn cofio chwarae hein. Realistically, na i cychwyn o cychwyn, dwi'n meddwl. Ydy o well? Yndi. Majora's Mask, dwi roed i chwarae. Dwi'n cael chwarae Majora's Mask ydy. Siwr oedd 3DS version dda. Dwi efo hwnna, dwi'n meddwl. Oce, okay, so mae yn well. Dwi'n mynd i... Dwi'n cofio. A jyst i'r main bit i fod os da'n lagio. O, hwnna lot. O, yndi. Dwi'n cofio fe yma, ac oedd o'n awful o flaen. Dwi'n not quite. O, mae lot gwell na oedd o. Be di number one Zelda chdi? Ai Ocarina of Time di o? O ie, cofio hi. Sut dwi yn mynd? Dyma ni big. Mae yna rhywun wedi gwneud PC port o Ocarina of Time. Nes i streamio hwnna am ta 3-4 episode. Basically, ti'n loadio ROM fewn i'r exe a mae o yn neud o yn widescreen, native widescreen. Ti'n rhaid patches newydd sy'n mynd HD o fo. Mae'n reit cool. Ond oedden nhw wedi ffeindio source code yn rhywle. The Zelda Notes. What the hell's Zelda Notes? What? What? Paid â dweud dwi'n gallu cael... 2 edition. Welcome to Zelda. Auto build. Okay. Navigation. Fewn i'r gêm, wan. Ti'n neud hynny? Navigation. Oh my god! Na cool. Os da rhywun yn gweithio i, i, i Nintendo, newch chi please sbio i ffwr rwan. Oh wel, dwi'n ffeindio. O'n i di, o'n i di neud... Basically, o'n i di neud lot o... Dwi'n mynd nôl i... O'n i di neud lot o fake amiibos efo cardiau hotels. So o'n i'n gallu unlockio stuff. Yes. I know, Barry. So, um, Summon i call. Be ti'n chwarae wan? Pa gêm ti'n chwarae... Pa gêm ti'n meddwl amdano wan? Dwi'n dwi cael phases. Ar hyn o bryd, dwi'n rili really fewn i Yakuza. Mae gennym fi collection Yakuza fi fyna. Dwi'n bod yn chwarae yr un newydd Pirates. So mae brain fi very much in tuned ag gyd am Yakuza series ar hyn o bryd. Ooh, actually. Um, hynna dwi eisiau checio. Faint ydy yr Yakuza Zero? Yma. £44. What? What? No way. Mae hwnna yn... Hwn yn PS3 game, mae gen i fi'r PS... I ddangos wyt y fan dwi. Yakuza Zero. Dwi efo tri version y gem yma. Dwi efo PS3 version, PS4 version, a PS3, PS4 a PC. Hwn ydi Yakuza Kiwami. Mae hwn yn remake o One. Dwi efo One y PS2, a dwi efo hwn y PS4. Y gem mwyaf siomedig y gyfres, Kiwami 2, sef remake o Yakuza 2. Iawn oedd hwnna. Wedyn mae gennym fi hwn. Yakuza Remastered Collection, sy'n cynnwys 3, 4 a 5. Mae gennym fi tri version o 5. Mae gennym fi'r version yma, mae gennym fi'r version sy'n prynu pys i Tokyo i cael, cos oedd chdi ond yn gallu cael physical Japanese release 5 tan oedd hwn allan. Ac oedd gennym fi digital only English version o PS3. Yakuza 4, love fo. Yakuza 6. A Judgment. A mae rest fyny grisiau. Yndi, mae'n extor... Yndi. Fel arfer, dwi'n licio rhyw fath o... Um, JRPGs. Sbio hynna te. Sbio, os ti eisiau prynu Breath of the Wild, Mae Breath of the Wild yn £67. Adventures in Hyrule on Nintendo Switch 2. The Legend of Zelda Breath of the Wild and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom will both have Nintendo Switch 2 editions. Jump back into the adventure now Ond, with enhanced ma- resolution. Be nhw'n and heb frame wneud y rates. job da glirio de, ydy They both support HDR, which makes the image more vibrant, and they have smoother, higher definition graphics. Upgrade pack am ddim os ti efo Switch Online. Ond dwi'n mynd dweud hynna fama ddo. Be arall sy'n... Ti eisiau version awful o Cyberpunk am 59.99? Ti eisiau version sy'n ddim mor dda a un fersiwn arall? Ella on y par efo PS4. Ond i'n nghofio dwi'n siarad am hwnna. Dwi efo... I see fire in those eyes. But first, I just need to hear it from you. Say that you'll stay till the very end. Ie, yeah, Bravely Default, dyna. O, oh, na. Gyda fi Octopath Traveller. Octopath Traveller, awesome game. A mae gynnu fi... Shin Megami Tensei 5. Dwi eisiau hwn. Hwn di'r gêm newydd Undertale. Apparently. Iawn oedd Undertale. Hwn, hwn di very much game of the moment, de. Fantasy Life. Mae'n siŵr mae pobl yn lyfio gem ma. Dwi yn... Ie, cuteness, yr kawaii-ness ydi holl thing o ie. Apparently mae gyfres rili poblogaidd yn Japan hefyd. Um, dwi efo Street Fighter. Ti'n cael y car... O, ti'n cael Year 1 and 2 hwnna. Mae gen i fi hwnna PC. Dwi yn... Um, dwi'n big Street Fighter person. Dwi efo controls a bod dim. Eto, dim crossplay, so na. Hitman. Hitman yn weird, cos mae Hitman 1, 2 a 3. A ie, siarad. Beth sy'n offer? Hwn dwi'n mynd all. Mae yna Skyrim, iawn. Anniversary Edition Bundle am £60, oce? Okay? Ond hefyd... Be di hwn ta? Dwi hefyd yn Civ 7 person. Civ person, mae 7 7 yn awful. Beth arall wedi gael yma? Yn Sky, dwi efo... Di hwn yn... Awful version, ta Beth bach i gael yma. Dwi efo Disco Elysium, dwi efo Ezio Collection. Dwi efo hyn i gyd, do. Ti'n licio'r Persona series? Dwi wedi chwarae tri yna. Tri yna, done. Nôl. What? Ia, dyna fynd e. Ww. Right. Ww, ww, beth yw Sa chdi'n no way gallu bod go mor bell a hyn yn... Okay. Yay, cleared. Be mae nabbits da yma? Oh my. A dwi'n gallu dilyn that bit. Oh my god, mae'n agos! Okay. Take the river. Okay. Dwi teimlo na i ddim yn... Sy'n drifftio yn dŵr? Easy. Easy. Cow peasy. Ffaith i New Donk City ddim yma yn depressing. Ddim yn glir iawn beth ti wedi wneud yna. Boo Cinema. Y ffaith fod o'n um, random. Yn weird, yndi? As in, ges i'n introduction. Climb the camera. Okay. Ooh, okay. Ooh, so dwi'n jumpio off. This is the heb hwnna. Ti'n neud hynna? Dim hwnna. Annoying. Okay. Dwi'n... Rhywbeth dwi'n methu yma. Pa dwi'n gael y teimlo dwi'n methu beth yma. Os bydd y jump ar diwedd. Ain't happening. Quit mission. Quit free. Mae'n stupid i gweld quitio free roam i gallu mynd i menu wan i... Ww, car arall. Standard. Settings, controller. Tilt, tilt, item, smart. Na, ddim eisiau smart steering. Mae'n rhyfedd, o'n i'n... Mae'n rhyfedd, o'n i'n stryglo. Di... Dwi erioed wedi bod yn dda efo motorbikes. Hwna. Okay. Sut ti'n neud hynna? Oh my god, bydd efo'i pen nhw hir dda. Kaboom! No, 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 no. Oh my gosh, mae leads gyda fi ar top na fan. Down. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Cow terrific. Sut ti'n cael... Ugh! So ma. Oh my god. Fyny ar y automata. Easy. Mae'n random ceir yma. Oh, Pabs. No! What the hell? Dyma, dwi'n swn i'n licio tax bach mwy. Ti'n bod y tax bach neu fatha brysur. Fatha overstimulatio. Didn't lle no rubber banding. I'll take that. I'll take that. Prime Wagyu. It's only bad if it says no, I suppose. They're readily available everywhere. Mae'n weird though, there. Because of that. I'm enjoying the new Switch. But it doesn't feel like a new console. It only feels new because the Switch itself is 8 years old, I think. Like, it feels like this console should have been out like 2 years ago. I can't complain because I literally bought it on day release. But it's different enough, I think. I think Nintendo fans have been just like are so desperate for anything. They're okay with it. I don't think another company could get away with this. But it does run all Switch games so much nicer. Ah! No! Come on! He's just over there! Ow. What the hell? What's that bullshit? Yes! The screen's much bigger. Do I have? Ooh. Yeah. Wait a sec. It is a nicer screen. Well, it's not OLED though. So I've got the base model of the Switch, like the old, old, old one. Apparently the OLED screen on the new ones is much nicer. This hasn't got an OLED. If I can find the picture I took earlier. So that's the Oh my god, what the hell am I doing? So it's that. The bezel's less, the screen's more. I do think that... Hey, let's fucking call it for what it is. I'm a middle-aged man. I'm 36 years old. I'm a middle-aged man. The above one is going to be more comfortable for me. 1000%. But I think for the target demographic, the Joy-Cons of the old ones are better suited for kids, maybe? I don't know. The old Joy-Cons do work with the adapt. Though the things where you dock them, it does work as a controller. But that's something for kids. That's some proper advice for you there. Consumer advice. Switch 2 is better than Switch 1, but it is bigger. That is my advice. Official Emrys Hobo advice. I can't do the beginning. Oh my god. Yeah, Joy-Con drift. I had... So my Switch was a launch day Switch. The bog standard grey one. I never experienced stick drift on mine. I must have been really lucky. I never had issues with stick drift. But I think there's something on their site saying if your Joy-Con 2 gets stick drift, they'll change it for free. As long as you've got proof of purchase and shit like that. Get out of the way! No, under them. Oh, did I just F myself? Whoa, Sense Castle thing. Oh, my ears. I had to scratch my ear. Fourth. No! No! Fourth. All down to the last race. Is that Yoshi wearing a snorkel? Conk. Oh. Oh, I won. Oh no, I did. Did I win? Second of the losers, Daisy. Yoshi, first of the losers. Get wrecked. Cow. Cow is one. I love it, just called Cow. That's dedicated to all the cows in chat. Ooh, new character Daisy. Which is something they would call a cow. Ooh, new vehicle. Oh, you're not going to show me. What's the deal with these? Let's go online against the best of the best. Kapow. Not sure how I feel. I think I should be able to pick Daisy and have all her outfits. I don't think Daisy in a racing suit should be another character. I think that's disingenuous. Farmer Peach. I'm Farmer Peach. When I'm online, I'm on the dread sled with Farmer Peach. They should be skins. They're not they're not extra characters. Am I the only Farmer Peach here? Yes, I am. So I suspect you unlock skins or characters in the open world and you unlock cars with coins. How do I start? Good hero. Oh no. Let's get over here. No, I missed that. Stupid person. I'm last. Everybody gets boosts. If everybody gets boosts, that means nobody gets boosts. Okay, got some work to do. Goodbye, losers. I need more coins though. No, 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 no. Oh, I've just unlocked aviator skin. How? How dare you? I wasn't first! Piece of shit. I think Gold Shells makes a row of coins. And I think it just goes across the track and not to a certain person. Kaboom! No! How am I? Did that Mario just steal my... All of a sudden, I'm 15th now. Oh, I just unlocked another outfit. How the hell am I outfits? Oh, no, no. I had it all and I lost it. No! No! This game's stupid. Peach is styling. I've locked so many outfits. How did I unlock outfits? By eating food. Ooh, is she cross-eyed? Why would I want to watch that film? Nothing beats. What is it? No, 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 no. What is it? Which farmer? All right. Let's go. I need to Google how to get a good start. That's what I need to do. Oh my god. I've done this course about 4 times already. What the hell? What? Did I just unlock more? Move, bitch! Get up. I'm going to power through. I'm going to power through. Believe! If I had Farmer Peach now, I'd be so much better. They took Farmer Peach away from me. Oh my god, no. No, no. Are they all faster than me? Oh, look at that styling! Oh, the netcode. That's my new excuse. It's the netcode. This is going to be family. This is going to be oh, 3 guys. What is it? 4 guys vibes. Stop hitting me! Let me win. Okay. No! That's some bollocks. That's proper bollocks. That's bollocks as well. They're working in my favour. Am I still P13 after that? Aw, F off. No! Give me coins, give me coins. Oh my god, I'm getting more clothes! What a hit! Best legend 007 James Bond. I'm racing James Bond. Why would you call yourself that? No, that's bad. That, oh no. What the hell? Did I just drive? Okay. No! That's some proper bollocks, that is. Okay, this is proper Mario Karting. F off. This game's a rake. Go on, go this way. These are my people. These are cows. Come on. What bollocks is going to stop me now? No, I mistimed it. No. So much bollocks. Life's unfair. Life is suffering. Oh, it's just the final lap. Come on. Am I gonna win? No! No! Fuck off! I should have won that. I should have won that one. Is there a replay thing? That should be gold. That should be gold. How do I unlock so many outfits? What does your game say? Oh, what's my new... How to unlock Rosalina. Okay. Is that what I want? Is that what I really want? How to unlock all characters. That's what. Tell me. Give me... I was so close there. Life's unfair. Okay, so you get stuff in cups. Star. Oh, this is just random stuff you get in I Kamex transformation item in race. Okay. That makes sense. How do I unlock Selena then? You have to compete, complete the start. Grand Prix. Stop taking photos! No, I just captured. Grand Prix. All right. Ooh, I can spin around. But every outfit I unlocked was a peach outfit. Hey! Yeah, gwybod. Gotta take him as I come. Be dwi'n mynd allan ydi... Os dwi'n peach, dwi ond yn gallu unlockio peach outfit. Ei fel am yn gweithio? A faint o peach outfits sy'n na? Dwi eisiau cow outfit. Ydy cow of outfit? That's another one. Here's my cow. Ooh, yeah. Yes. Okay. So. Finish this. And it's Rosalina. Ooh, this is like Final Fantasy XIV. Right, we want... We are pro-cow at this stream. We are cow positive. I love my cows in burgers. I love my cows in milkshakes. I love my cows in go-karts. I can't do that to help. I just can't do that. That intro had massive Final Fantasy XIV vibes. Oh my god, what the hell's that? No, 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 no. Oh my god. Kaboom! It's me and Waluigi, let's go. The cow's rival, Waluigi. And Daisy, apparently. Come on. Oh, dos o ma. Why have I decided to be crap all of a sudden? Why did I get an outfit? Third. That's poor. That's a poor time. That's no other word about it. Poor. How do I get a good start? Oh my god, is he wearing... Oh, I thought he was doing BDSM. How did I do that? How the hell did I do that? Get it! Get wrecked! That's what the young ones say. No! Let me win! You missed. Loser. Shit. I planned that from the very beginning. Ooh. Watch this! Oh shit. Hell. Can you lift the water? Cow terrific. Cow terrific. That is cow terrific. It's 20 past. 9:45. I will be moving over to Yn Chwarae to watch Summer Games Fest. But I will raid him with my 4 viewers. I am looking forward to see what all goodies are coming my way on Nintendo Switch 2 in 2025 and beyond. Apparently there's some big reveals in Summer Games Fest, which is nice. Get wrecked! Psst. Stupid person. Ooh. The draw distance is quite impressive. No! If Owain remembers to start streaming at 1:45. It depends on Owain. Give me... No cow outfits. That's bollocks. That's just bollocks, that is. This is very Fall Guysy. I think I said that already, haven't I? The colours. It's like I'm playing Fall Guys. Come on. Should have kept that one. Flying cow. Don't have a flying cow. Ooh, it's all to play for between me and Rosalina. How? How the hell do I do that? Remember to drift. Slipstream. I need to be with my rival. Get away from me, Daisy. I'm the proper cow here. Not you, Daisy. Yes, cow number one. This is the first cow in, first cow out. Ooh. Woo! Be interesting to see how different this looks to 8. Because in my head, it looks the same. But guaranteed it's not. How the hell am I second? What? I'm third. Is this bollocks? I'm losing. No, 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 no. This is not part of the script. No! Esports Wallace yn dilyn ac yn Hey, diolch yn rhan fawr o'r iawn griw. am y dilyn. A dwi heb di roid alert fyny. Do, Esports Wales. Diolch yn fawr iawn, Esports Wales. Esports Wales yma a gweld fi'n colli i fucking CPU. Esports Wales, this is Not my true Mario Kart skill. I'm much better. Well, dwi'n cael fucking Rosalina, ddo. Shut up, Daisy. Yes! First. I love cow. Look at those three top cows there. Yay, new character. Just New vehicle. Okay. Cow the cow. I didn't unlock any... Okay. Un go arall. Where is cow? Oh, I can sort them. I want to put a cow. Do I want a dirt spike? Bog standard. I'm going for the win. Yeah, we got Rosa. I'm going for the win. Moon Rally. Is that Legend of Zelda logo? Strap yourself in. Going for the win. Can I? I'm not a fan of everybody getting mushrooms. Saying that now. 3. No! I need more coins as well. No! No, you stole my... Get wrecked. Get wrecked! Okay, if you're potentially a child. No! It's so chaotic. Look at this. No, FDR! No! I don't think it is. I don't think Zelda or Link's in it. But there's 100% a Zelda icon on the map. Oh shit, I need to get better. No! Did I just F up? Did I just F? I did, I did, I did. No. How does 3 bullets bills? No! Stop doing that to me! I'm the main character! No! Oh, that. Peach's gone. Oh, that's me done. No! One race, and then I'm raiding. If I know how to raid. I don't want to watch Ziggy. Why would I want to watch Ziggy? We're not friends with Ziggy. Stupid Ziggy. Burrito. .png. That's cool. Stingley, Chapins, Riffer, Fox, Lucas, Dragon Eyes, Chris, Daducci, Feda, Nino Nick. These are my new sworn enemies. Ooh, these are quite... These are quite powerful foes. Ow. Hurts. I can't do that. Okay, steal your mushrooms. Stop hitting me! You know who I am. I'm a big cow. Ooh. Go from zero to hero so fast. Got the 15th now. Oh, I'm just... F off! Dos o 'ma. Dwi ti. Think you're clever doing that? You're not. I'm a Goomba! I'm back to town. No, I effed it up. Time to be cocky. Didn't work. That's bollocks. Drifting, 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 drifting. No! Bullet bill. Let's go. Move, bitch! Get out the way! I'm just a baby! Ooh. Hello, cows! F off! National Cheating Day. I will build so. Thank you for the boost, B. Ah, sucks for you. Ah, F you. Na! And the bullet bill. Oh. No! Ah. No! Owain, wyt ti wedi cychwyn stream chdi? Wyt ti yma? Anyway, dyma Switch 2. Fatha dwi wedi dweud, os y sain yn bach yn iffy, y capture card yna, dim y Switch. Be dwi wedi gael yma? So ia, yeah, na weld chi. Ta-ra. Mewn 5 munud. Fydda i efo yn chwarae wan.